Kove banta pipo jo. Alangli ke hai, Arsong Ronghang. Cheleng thepai lo. Hello dear jirpo jirpi atum, pini abangke netum arong adung ma lo he, cheleng athepai kejui damji pu alo, kelang damji pu alo adim, lasi non netum dampo. Alam arjan abangke nanglangdun ik bom oi. Thank you. Non abang pulo tangte dambomlo jirpo jirpi atum, tovar ta mesen non, non ningkan isi hini aphan ke. Lapen arleng si karlu nangji mati di ekdom jo, non abangke lang ta cheponlo, iduk inglong lok karlu nangji masi lo. Labang abogori ketok lo de, lake abogori ketok lo dok journey. Asap ta thorthe pi alo. Atovar abangke la Amtereng adolong hadi, laso athak power house nathusi kedam ning jirpo jirpi atum. Power house an lele lo he sita, hala lele ako si kesang nangpo. Lale power house kali bo ya? Power house dak lo bon ko. Ma kali po athak to. Lale kali ko. Ekeng man bo dak man karlu ning eh. Non netum abangke pu mansi vang la jo. Par labang pu abangke hap dem kedam tovar lo. Non netum kedam abangke lapu lo jo. Cheleng athepai kelang damji ke. Inglong lok lo karlu nangji jirpo jirpi atum. Lasi lo dambom non paklang ponbom po de ho. Jo, arleng karlu pangcheng lo jo, jirpo jirpi atum. Arleng lok ampare karlu ni. Non netum dam ning ke. Korjang se vanang dim liko arleng pi. Anda. Atovar abang arleng pik lapen arve yang ahut kevang nanghupe jirpo jirpi atum. Anpar abangke. Pia. Pi pulo. Kalang ma, mane aron he, hin hin chelang ponbom nangpo. Iphu. Amat arve yang ta ekdom inglit pi lasi ningkreng si vang ni. Non son. Ningkreng ahut vang lo pute. Thangthe lo kreng dangpo arlu melo. Cheleng athepai abangke. Hako ko ahut pen ta tomo. Haihui arjulong bompo jirpi jirpo atum nangtum ta. Ha. Riso ejang atum ajir keklem dam ahut. Ekdom. Arui achiklo sai keklem nang ajok adu adu. Chinglu apor ave, chingthi apor ave. Laso apotsi halaso cheleng thepai along abangke. Adhok atum abangke. Thero cheplang. Mate apran chepi dia ta dodo lasonsi arjudun long he tomo ateng pulote. Kalang ma. Tebok helo. Lasi non netum abang dambomlo adim an. Ne. Phurkimo along abang hedi. Anuttin sampai kahumri kenangsot lasi. Ne ta adim jui dam ingtung o mar. Nanglitum aphanta nangpaklang pon detlo. Lasi non dambomlo adim lele la. Le dapo pulo ta. Lasi lo, kecheng pen ha kejut an alam arjan abangke nanglangdun ik bom jirpo jirpi atum. Kardom. Bap dopik o jirpo jirpi atum. Habit o kedam ne. Alam abangke non ne merok me kecho apor ta lit-etlo ne mate vang venang ne sopot lo he. Merok cho lap ahut pute ingthai piki adim ta. Ha. Non abang pulo tangte le dapo jirpo jirpi atum, la arleng hong velo jo. Arleng hong thom bak si do he nangkarlu nang. La arleng pikpik ane kali elong abang arleng piklo. Same non labang arleng o-e lasi la abat lo pute, kebat lo pute le dapo. Arlong dak pen lo jo jirpo jirpi atum kecheng. Anglong masi arlong ya lo hop pu non abang e. Adim alongsi pale ponpo pulo same arlong aso jo pensi cheng ponlo. Adim aklong lele ako dak ta isi amo hor adim mesen jo jirpo jirpi atum. Arlong lo lahai bap arvo haihui, thengpi arvo haihui jo. Thepai o e, tang mesen adim e. Let's go. Ha lake longjut lo man jo jirpo jirpi atum, arlong sai de o ingcheng piko. Non tum pusi damni. First time ni ta la-an thepai vang. Cheleng na bela. Cheleng ne la-an ta chelengpo hapu an la lam senang ya sa. No. Finally jirpo jirpi atum non mang hedi itum cheleng athepai nanglelo yo. Adim la hinlo. Cheleng athepai de hor na. Jo. De me melo. Puke bhari arleng cheleng athepai la hinlo. Po jirpi atum non mang hedi aber bang nam chulang bialo ma jo. Dolong si mane dondon si hedi dak nasi dong pensi su nangpo. Ha puta hardong sai de hu puta lo yo. Lasi aber bang paklang pon thupo de ho. Ha? Non mang ke jo jirpo jirpi atum dak cheleng athepai bang banta haihui pine dhup sakhi nai pi adim yo la-an. Nanglelo non mang ta. Adim lo pino. Yo. Ajon na phere piklo. Neta phere he. Hatai ho phere ra kota kang lang ho. Kove banta pipo yo. Alangli kehai Arson Ronghang. Cheleng athepai lo. Oh, ko apa ne? Oh, ko, phere ma. Phere ko ang tuiving le. Dah hello bo ho. Rong asar ahukum keso pune pine amat riso ejang atum kachingthu adim. De, arna. Chan nangne lang bo. Hor pen na chan da chok bo. Chang lo la lang pen chan pi pu. Lasi chelon lo. Itum ke Karbi ta Karbi lapen sakhi haihui ke netum hako pen daron ave ma. Chine chine banta pen la hor lan cholo. Mat alit ta cheton tere ma ya, men men ma. Dai ho, nam ingtung tung lang pan ke. Nam ne. Nai man si ba. Nang lo. Dam ang pini damji ne. Pini ma. Oh. Tovar do ma. Tovar chini ko de ni ke, angpung ke. Hor tong dam lo yo na. Cheleng athepai. Thaksi dolo. Akuru sare lale. Aborwa. Lang ke abit pen di. Lang. Keng pen do ketam helo dung lang kai ha. Lupi ke pani. Pen to bang dam dam he. Chini. Tovar, tovar do ila. Ingnam lok lok lan. Isi alam mang hedi jirpo jirpi atum nangpachini alamthe lapu henlo jo laso achekso hedi. Daksi ako ko pen ta do-olo laso apot chorpong pen laso apot kejor ha so aparai an jor chor un pote labang ke kemang ason an seme chunpo tang jirpo jirpi atum lasi. Penang an atum ke jor, pilo pi, nopak pen chorsi ako pu jorlo jo. Hello, hello, ving anta. Kele un un ema chinedetlo. Itum mang try sedetlo, nopak ta ave jat ave ma. Jo, don don si karlu nanglok lok itum. Bang phli ta lo. Non bang ok cholong jo, jirpo jirpi atum. Ok, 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 pai. Jo. Huh? Angthin nang selet. Ok, cho side delo. Angthin eh. Nang pipi lang bu. Marjan abang ke la-ansi pajut-ikkoklo, lasi nanglitum saphurkimo langdam ingtung pote lang-oi lapen nanghumri-iknon. Thank you and love you. Bye bye.